Kisudin swkango, ei je ekta news, jokhon ei Boboranjan, EM Boboranjan no sungphuo, jokhon jigges kora hoy, ei ekta news reporter, unake jokhon jigges kore, উনাকে জিজ্ঞেস করা হয়েছিল যে তোমাদের এই যে সিএম যে আপনারা যে বলেছেন যে বাংলাদেশে, রিয়াংরা বাংলাদেশ থেকে এসেছেন যেটা বলেছেন, তখন উনি এই রিপোর্টার ওনাকে অলরেডি ক্লিয়ার করে জিজ্ঞেস করেছিলেন যে আপনারা কি সিএম এর সঙ্গে কোনো এটা নিয়ে আলোচনা করেছেন বা সিএম এর কাছে কোনো কাগজপত্র কোনো পেশ করেছেন এটা নিয়ে? উনি তখন এই ভবরঞ্জন রিয়াং এমনভাবে উনি উত্তর দিয়েছেন, উনি বলেছেন, আমি তো বা উনার ওই রিয়াংয়ে অনেক সংগঠন আছে, অনেক তোমার এই এনজিও সংস্থার সঙ্গে উনি বলেছেন যে আমি সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে অনেক এনজিও, আমাদের রিয়াং এনজিও যারা আছেন, বিশেষ থেকে শুরু করে অনেক কিছু এনজিও আছেন, তাদেরকে আমি এই ফেসবুকের মাধ্যমে বলে দিয়েছি এইগুলা নিয়ে যাতে প্রতিবাদ করে। তো আমি বলতে চাই, উনি একজন অ্যালায়েন্সের একটা মন্ত্রী, অ্যালায়েন্স সরকারের একটা মন্ত্রী রাজ্যের মধ্যে, ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে। তো উনি যদি রাজনীতি যদি না করতে চাইতো, যদি রাজনীতি করতে যদি না চাইতো, উনিও একজন আগরতলার মধ্যে থাকেন এবং উনি একজন মন্ত্রী এবং আমাদের মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা, ডক্টর মানিক সাহা, ওনার সঙ্গে কথা বলতে বেশি দূরে না তো, উনি বলতে পারতেন। কিন্তু উনি এতই যে রাজনীতি করার জন্য এই মথা নেতারা, উনি এমনভাবে বলেছেন যে, না, আমি তো সোশ্যাল মিডিয়ায় বলে দিয়েছি প্রতিবাদ করার জন্য। প্রতিবাদ কেন? এটা তো ওরা তো, আমি একটা কথা বলি, বিগত কয়েক বছর আগে ধনপুর এবং আরেকটা কি জানি, এই ধনপুর আরেকটা, এই দুইটা উপনির্বাচনে ওইখানে এক বর্তমান এমএলএ, খুব সময় আমি যদি নাম ভুল হয়, মহিলা যিনি প্রেসিডেন্ট ছিলেন, এখন বর্তমানে এমএলএ মথার, উনি ক্লিয়ার আলোচনা এখন ফেসবুক মধ্যে চলছে, ফেসবুক অলরেডি চলছে। উনি কি বলেছেন, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে মানুষকে বলতে হবে আমরা অ্যালায়েন্সের মধ্যে, এই দিল্লিতে গিয়ে আমরা বলতে হবে অ্যালায়েন্সে আছি আমরা, কিন্তু আমরা চুপে চুপে চেষ্টা করতে হবে ত্রিপুরার মধ্যে বিজেপিকে কিভাবে শেষ করা যায়। এটা ফেসবুকে চলছে না অলরেডি। ওরা কিন্তু প্রতিনিয়ত এটাই কাজ করে চলেছেন আমি মনে করি। এই কারণে সেখানে ডক্টর মানিক সাহা কোনো কিছু ভুলই করে নাই, কিন্তু এরপরে মানুষকে চাপিয়ে দিয়ে বলতে চেষ্টা করেছেন বাংলাদেশ থেকে এসেছে বলে, বাংলাদেশে এসেছে বলেছে বলে ওরা চাপিয়ে দেওয়ার জন্য জোর জবরদস্তি করছেন। কিন্তু আমি বলতে চাই, ডক্টর মানিক সাহা এটা বলে নাই, হিস্টোরির মধ্যে আছে। তো এই কারণে বলছি, তিপ্রা মথারা অলরেডি আরো চেষ্টা করছে, আরো চেষ্টা করবে সেটাকে আরো বিকৃতি করে, ডক্টর মানিক সাহার ভাষণকে আরো বিকৃতি করে, আরো নিউজ করার জন্য, আরো আন্দোলন করার জন্য। আমার মনে হয় হবে না, আর করতে পারবে না। আমার একটা অনুরোধ থাকবে, যারা ডক্টর মানিক সাহার ভাষণকে নিয়ে যারা এটা করবে, আপনারা যদি শিক্ষায় শিক্ষিত হন, তাহলে আপনারা ত্রিপুরা ওয়েবসাইট, 2011 সেন্সাস, ওইটার মধ্যে যান। আর না হলে ত্রিপুরা রিয়াং, যেটা আমাদের হিস্টোরি, গোলকোরাম, যেটা সারেদে গোলকোরাম বই করা আছে, ওইগুলো একটু দেখেন। আমি বলেছি আপনাদেরকে, আপনারা ওইগুলোও দেখেন একটু, naidi nang abo naiye history na, আমি বলতে চাই, ang sanchu nano, Tripura ni history nang nije nije smui ni nai, ang abo se sungcho, nije nije smui nang. Ar jodi se Chattogram, jodi se Bangladesh ni hingke mami nangni Motha neta ba Motha rao ba Maharaj mami Chattogram na Tripura na ongso ya taola ni mama andolon khe tong. Greater Tipraland khenek mami hing tong tawa. Abo Tripura ongso se, chini ongso se, chini raja ni ongso se, abo Chattogram chwng lan nangnai se. Abo mami Delhi nang tha andolon khe tong. Ang nangno sancho, nang bauta baji khemi abo hingke, tini Doctor Manik Saha samo jodi nang bul hingke, na bobo bul sami. Abo muye, abo bwsa nangno sancho, এত রাজনীতি করবেন না আপনারা, এত রাজনীতি করা ভালো নয়। এটাই আমার আলোচনা। ধন্যবাদ। Samo de chaya wngha. Tini Pramod Reang aboni kau samo de chaya wngha. Ang sancho, ang bo rajniti bisi ta thungdi, rajniti thungkhe sroi kraino na, bisi rajniti thung ta thungdi. Chwng jodi se nang dike rajniti thung chungkhe takhurok, bongsorok ebong Motha jara party khe tongnai rok chwng jodi khe nang dike rajniti thung chungkhe onek kisu chwng bo thungmaio. Ang bo rajniti thung himon karon khe tma, ang tini sanai. Tini aro Doctor Manik Saha jedin kau sapho, Dolly Reang pho tongo, tre tre pho tongo. Pore dino jokhon Dolly Reang no mobile madhyome, call ni madhyome jokhon phone interview laio, abo bung kaham kau saha. Kintu Doctor Manik Saha ni pokkhe bong to jabo abono mili de kha keno sa, jeta soito abono sa, bung abo sa, hoito Doctor Manik Saha pura sasuk ma yang thaha, abo wngya hoito bung pura abono kasu samaya wngtami hoito bini onorokom pho chuknai bung samo tongo. Kintu abo bro miya ulta khe thangye Omorpuro misilo guide nai bung ebong misil khe nai bung ebong bung news o phai sanai bung. Abo wngya ang sanchua asa rajniti ta thwngdi. Bro koi rokom kau sa, koi rokom kau sanchong. Amo sang sao rajniti ta thwngdi. Bo rajniti bisi dini. Amo ang tinna no kau saimchungo. Jara news reporter ebong bro rok jara news o phaiye, kau, YouTube o phaiye, Facebook o phaiye sanai rok ang nang the jobab saio. Jokhon Animesh Debbarma Riyang rok baire desh ni phaio, bo bung itihas twisa kau sao, amphu phai abo sida bung sao, ang aphu protibad khemo se, ebong Riyang rok basa nangya hinwi sapo, abo le nang borok kusu pai tong, ang nang the jobab sai, bo ang no khnang jobab ri tong hiya. Ang nang bai, nang bo jobab bai khe ang nang bai uchit te kau salai phini ang nang no note khaio. Amo ang sancho ta kurom kurom, buini, bini suama bai, bini kau samo bai. Kau ani tabai tini siya nai, bortoman, otit, bobishyot chwng si nangnai. Abo wngbai tini ya khe Ranjit Debbarma wngthu, ba tini Khotriyo somaj ni jara wngnai rok, abo le nang bro thangphi tong, Bru Riyang basa sai bo le nang bang kau saphi maya, tini Doctor Manik Saha sambai dusung tha ne, Bangladesh ni phaimi hi sami hi, Bangladesh ni phaimi bwsa saya ko, bortomano Bangladesh, aboni swkango phaio hinwi bung kau samo tongo. Abono se Bangladesh ni phaimi, Bangladesh ni phaimi saye etto babe rajniti thongo. Amo ang nangno chainchuo, nrang bodike rajniti ta thongdi, brok joto sio, nang rajniti thongya, kono lab kwrwi, brok joto sio, brok joto wngkui kuo, joto brok naini sio. Jemon rogo, nini raikchok raiksomni kau bung saha, abo rok oro twi saya, sudu sadharon single jita bro, ginsa manma abono sat ekta matang kehano khiye, riye, abo YouTuber rok ba news rok ba khe kheo, abo bai hoito Doctor Manik Saha ba khe khekna ang ma chongo. Ar tau thako rajniti himon kok khe bekhe, tini bono twiye ang actually Motha neta rokno hinai, je borok rajniti khenchu himo khe, ang Boboranjan, EM tao Boboranjan, ang sanchumo khe bekhe rajniti himon karon khe Motha rokno ang tau ta san munchumo khe bekhe. Iya pho, iya khibo keha ekta news channel Boboranjan no sungha. Sei sungpho bung prothomota sao, sungha matang bo, Boboranjan no news reporter bungno sungha. Je raja no hoite, Maharaj no hoite kuno nuno boni birudde kau sadi hiye kimba boni report riri ha ba kau da sa hi songpho bung prothomoto bung sao ang no kuno samo khe ang bo buno report no khe. Kintu sadi sadi yogo khe kwa sapai, Maharaj ang no keha WhatsApp o huyo hi sao. Tar mane bo aro uchi sapio, Maharaj se pang bo kau twi ang kau twi sanai, kintu Maharaj sa kam ha. Tar mane kma, bo ekta eto ekta rajniti khe nai tongo, eto ekta rajniti khe BJP no emon bhabe domai nai tongo, no Sanjay Reang no pho to, no Pramod Reang no pho to, je borok sa kaham san chong khe abono le jekhe bo domai nai. Ang sio tini ang bo kok samon pore, bra ang no pho ni kisu comment khenai. Tobe ang sancho, jara bo protibad khiye, tini abono CM man Doctor Manik Saha Bangladesh phaimi hiye je sanai rok. Kintu ang te samo bono, otit, bortoman, bobishyot abo siyan nanai rajniti aring tangkhe wngya. Hingke bung samo bono je otit onek swkang Tripura rajyo under o jokhon Chattogram tongpho, bodikhe pho khe phaiha, ba chini itihas o bo tong sante gol kono aro. Amo ang sancho Doctor Manik Saha ni kuno dus kwrwi, itihas o tongo, ebong Tripura website bo 2011 census aro bo tongo, bo niche abono nai sa. Amo khe ang nangno sancho, ang bo tara protibad khenai rok, na abono se protibad khedi, Doctor Manik Saha no protibad ta khedi. Ar tauthe ang sanchumo khe, jara tini bo protibad khen thangtio, nini Debbarma Khotriyo Somaj, nini tete Chudri Somaj, ebong brang bono protibad khen thangtio, 20 kuno porjonto brang domki riha. Ang nung ro Monu Bazar o Mothani kisu senior leader rok, bo senior citizen hinai rok, brang tma hiya, bwskango beke ro songromo, Hojagiri mela beke khe naigana. Noto beke khe naigana. Bo ake porjonto brang domki surup samdik ang hoitang sisa nung wngdung ha. Abo bai ang sancho brang ba Tiprano, Tiprasano thangsa, jatino thangsa khenai rok ba, jatino ba splung denai, jatino ses khen denai. Ang sanchumo khe bo, ang tini kok saimchu, jara tao bon twiye nini jara andolon khe tongnai, Facebook phai tongnai, YouTube phai tongnai, news o phai tongnai, ang tini nana kok saimchu, ang nang the jobab saio. Goto bosoro cabinet o, Rajya Sabha o chini Mangnang Pramod Reang, Reang basa moye, Reang kau moye jokhon dabi khipho, se tini je Bobo Ranjan bung news o phai sanai ha, Bru ni, Bru thang wanai, Bru matang jati matang wanai, ta chu ka ama moye thang lai nang ba khe, nang ba khe samo chai sanai ha. Ang hoito ta bung pura kau samang sasuk pai maya. Akhe sanai ha se dino se Bru ni bai kau santhani Pramod Reang chini mangnang Pramod Reang kau santhani bung bada rio bung ekjon. Bo ekjon Reang wng tongye, Reang basa nangya he bo aphuru kau sao. Abo le nang kwbangma jaga sara Tripura tao protibad khe tano, misil khe tano, ba news reporter rok kwbangma abo kok le saphi maya wngphung, kwbangma Bobo Ranjan kwbangma Reang basa sainte kwbangma bung protibad khe, bo ekjon Reang wng tongye kwbangma protibad khe phi. Ar arekta kau, tini Doctor Manik Saha taklai bo wngya khe se sao, kintu ek bosor swkango se Bobo Ranjan jokhon protibad khe phuo, songe songe Tripura ni, Tipra Motha ni neta ebong tao bortomano montri Animesh Debbarma, aphuru Reang rokno ksu khe kau sao, je bung sao, Reang basa nangya, Reang rok mtwi ni phai, ma mtwi desh ni, Burma desh de kma kma hi bo onek kisu kau sama tongo, aphuru ang protibad bo khema se, aphuru ang sara Tripura Bru Reang rokno, abo news reporter no himse, boni birodhi chung khau sa nai no, aphuru keha pho kau saya. Amo ang sanchuma khe bo je jat tini protibad khenai rok, abo le nang borok wngkhu suo pai tong, wngkhu o kok bondo mangwi phi tong. Reang ni khasa khe babu bo khasa ma kau sle, ang abo ang sancho. কি বলবেন আজকের দিনে দাঁড়িয়ে এই বিষয়টা নিয়ে আপনার কি মতামত বা আপনাদের কি মতামত? এই প্রথমত আজকে যে ইলেকট্রিক মিডিয়া, এই আপনাকে ধন্যবাদ প্রথমত। আর এখন ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে যেভাবে ফেসবুক, ইউটিউব বা যেভাবে সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে গত 8 তারিখের হজাগিরি যে মেলা, ওই মেলাতে আমাদের মুখ্যমন্ত্রী মাননীয় ডক্টর মানিক সাহা, উনি বলার পরে যেভাবে সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে কিছু অংশ, কিছু সাধ্যনেশী কিছু লোক ওনার এই বক্তব্যকে নিয়ে যেভাবে রাজনীতি মাইলেজ পাওয়ার জন্য যে করে, যে মানে যেভাবে মানে খারাপ, মানে ওনাকে খারাপ করার জন্য এবং ত্রিপুরা পরিবেশকে খারাপ করার জন্য যে প্রতিনিয়ত করে চলেছেন কিছু অংশ লোক, সেটা আমি প্রথমত নিন্দা করি। তো এটা হওয়া উচিত ছিল না। তো আমি এটার সঙ্গে ককবরকের সঙ্গেও বলতে চাই যে গত 8 তারিখেও মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা chini Bogapha দ্বাদশ শ্রেণী English Medium High School mato chini Hojagirini bisku sungsamo bai je Hojagiri ei mela wngmo. Aro sei jagao chini Doctor Manik Saha pradhan otithi hisabe bungno riyaha, bung phaiha. Aro o Riyang rokni onek kisu kau saha, Riyang rokni adikal theke aaj porjonto unnayonmulok theke shuru khiye bung onek kisu kau sani bung chesta kheha. Kintu sekhaneo mukhyamantri je kau samo, karon ekoi moncho o pordino phaiye arek party ni, arek dol ni borok phaiye abono rajniti moncho kheni chung thaha, abo se main khe kau. Mukhyamantri bung nije bung rajniti kheni chungya, bung brun bo kaham mak maho abono san thang twiyo, bung pura itihas pura hoito sasok maya, pura itihas jodi se bung sani hwnkhe onek somoi nangnai, jehetu aro melar moncho, amo bung songkhepe bung sa, sei songkhepe bung jita kau samo, abo already chwng Tripura website nini, ma TR ma CI ekta website tongo, Riyangni 2011 salni census ni, aboro chwng already chwng nugo, chwng pore maio. Ang sanchumo khe pore, jara kisu borok, kisu sadhansi borok ba kisu nijeno mileage lani bo ye, nijini party ni background toiri kheni he jara chinta khiye, tao je bo jebabe BJP mung kaikhao ye, Doctor Manik Saha ni mung ye hamya khe nainai rok ang borokno se sanchuo. Karon neta kau sakhe neta wngya. Neta wngni kotogula category, kotogula bini IQ tong nango. Sekhane Mukhyamantri Doctor Manik Saha, ang tini bo chaya ya, ang bo ang ma sa phaimse tini, ba ang sansumse. Ba sa, ma sakhe, ang sakhe hoito tau sitale ma tongni ang bo chungye ma sajamse. Karon Doctor Manik Saha ma saha, Chwng sinanai jara neta neta hinmai wngya, neta ni kotokgwla IQ tongnang ang bono sao, tamo khe otit, bortoman, bobisot, bo tinta sinangnai. Je neta rok, je kormi rok, je borok rok, je ekta dol, rajniti dol jebhabe sara Tripura jebhabe matang khen naiha, ekdike BJP no, ekdike mukhyamantri Doctor Manik Saha no jebhabe khen naiha. Ang otit, bortoman, bobisot himan karon kau khe, otit onek age mane otit, bortoman mane bortoman, ar bobisot mane bobisot. Hingke sekhane mukhyamantri Doctor Manik Saha bung sakma bortoman Bangladesher Chattogram, tar mane bortoman. Ita Bangladesh o bsing ha ha, tar mane Bangladesh bsing ha ma tao Chattogram. Hingke otit onek age mane otit, mane Bharat borsho sadin wngmani poro, karon Bharat borsho sadin ekhan swkang khe ma Chattogram chini Tripura ni under o, Tripura raja ni under o. Hingke 1947 sal sadin wngmani pore se abo se Chattogram ba abo chini je rajyo ni ongso ba desh ni ongso abo ajang bai ha thango. Hingke aboni swkang le chini Tripura ni ongso no. Karon chwng onek itihas chwng samaio, jemon chini Sarithi Gulkuram ni bui bo chwng itihas onek samaio, aro bazar chamo phuk ma phuk chwng onek chwng sio. Hingke jara tini bo Bru no, Bru ni ulta Doctor Manik Saha hoito bung sasuk maya wngkhna, sei jaga abono bikriti khe aro comment khe tini chini mannang Pramod Reang, bono poi ha, no Bangladeshi de, jemon ya khibo bono news, je kono ekta YouTuber ba je kono ekjon bono songwi pho ang nije soyong achuk tongo. Abo bono bar bar, bar bar chapai mdike songo. Je nwng bini kokma mane hingke bono saya ane mani ya, chwng le Tripura ni borok. Hingke bono bini kok le mami ake matang khepi, bano Bangladeshi nwng le ma mane bar bar, bar bar ake chapai songo. Kintu ang nukha, tini aini mananiyo ba chini roni MLA, mannang MLA, Pramod Reang, bung bar bar sa, kisuta hoito aro video matang khekna, kisuta cutting khekna bung bar bar sa. Kintu ang bar bar saimon karon khe ma, ang proman maya, jepho bono news o bono songphra ang nije soyong tongo, achuk tongo, pal achuk lai tongo.